Горад Адэса шмат у чым абавязана сваёй папулярнасцю выдатнаму пісьменніку Ісаку Бабелю. А вось наш Бабруйск не менш выдатнаму пісьменніку Эфрайму Севелу. Гэтаму чалавеку і ягонай творчасці варта прысвяціць асобную перадачу, хаця бы таму, што ў яго творах габрэі Бабруйска паўстаюць перад намі не як слабыя людзі, ахвяры пагромаў, якія не могуць за сябе пастаяць. Перадусім менавіта такі вобраз габрэяў створаны ў сусветнай літаратуры. Калі верыць Эфрайму Севелу, Бабруйск населены мудрымі і моцнымі, мужнымі і вясёлымі людзьмі. Прыкладам, насельнікі Інваліднай вуліцы. Вось як яе апісвае Севела. Вуліцу назвалі Інваліднай, таму што ў горадзе заўсёды кагосьці білі. Кутузаў Наполеона, Наполеон Кутузова, Гітлер Сталіна, Сталін Гітлера. Заўсёды хтось кагосьці біў. Насуперак яе назвы Інвалідная, тут жылі сапраўдныя асілкі: Берл Арбітайла, Аўром Ічэ, ды шмат хто яшчэ. Гэта вуліца, на якой пабачыць балагола было звычайнай справай. Вазакі выконвалі няхітрыя замовы местачкоўцаў, за грошы перавозілі усялякія грузы. А вось сваю назву вуліца атрымала ў гонар ветэранаў вайны 1812 года. Інвалідная ў перакладзе з французскай гучыць падкрэслена ўрачыста. Ветэран — чалавек, які мае заслугі. Паводле афіцыйных звестак, у часе Другой сусветнай вайны забудова Бабруйска была знішчаная больш як на 80%. Аднак, наведаўшы гэты горад, звяртаеш увагу на цэлыя кварталы старасвецкіх камяніцаў, што і па сённяшні час захоўваюць дух нашых славутых мястэчак, колісь населеных пераважна габрэямі. На пачатку Першай сусветнай вайны у горадзе пражывала больш за 25 тысячаў габрэяў, што складалі большую частку яго жыхароў. Пішам і забываем, што апроч беларусізацыі 20-х гадоў у БССР праводзілася ідышызацыя. На ідыш, які па інерцыі простыя габрэі глядзелі яшчэ як на такую несур'ёзную мову. Понятно, мова там панская, так, ёсць там польская, там, альбо мова дзяржаўная, расійская. Ёсць святая мова, іўрыт. А вось эту простую размаўлялі між сабою папросту на ідыш, і гэтая мова вартая, оказывается, была і школьніцтва, і тэатру. І для многіх старых это быў такі праблемны момант, бар'ер, як вось на гэтай местачковай мове гутарковай, на мове простай можна штосьці ствараць. А Беларусь стала адзінай краінай у свеце і ў гісторыі, дзе мова ідыш была дзяржаўнай. Яна была афіцыйнай мовай дакументаў, справаводства, адукацыі і культуры. Іншых прыкладаў гісторыя ў свеце не ведае. Жили мирно и дружно. Когда приходила пятница, значит, соблюдали шаббат. Готовили еду, Дедушка с отцом одевали этот талес. Мама была очень верующая. Она нас учила делать людям добро так, как записано в Торе. В пятницу, ну, по еврейскому обычаю, всегда топили печку, готовили еду. Это уже на субботу. В субботу ничего не разрешалось делать. Вот. Семья собиралась, зажигали свечи, молились. Мама всегда одевала платочек, мыла руки, молитву скажет, и тогда только приступали к еде. Соблюдали все еврейские праздники. На нашей улице жили поляки, русские, евреи. Но это было как одна единая семья. Я не помню, чтобы кто-то из соседей грубого слова друг на друга сказал. Отец у меня был коммунистом, мать комсомолка. Так что о еврейских традициях уже в доме почти ничего не было. С нами отдельно жила моя бабушка по матери. Она была верующей. Она соблюдала все праздники. Не помню, в какой-то праздник детям деньги давали. Хануку. Вот я это хорошо запомнил. Она ходила в синагогу. Мало того, я помню, я не... Ну, сколько там мне лет было, лет 8, наверное. У меня бабушка была полуслепая. Я ее водил в синагогу. Аднак загад Народнага камісарыята асветы ад 1922 году, што забараняў дзейнасць хедараў і ешываў, стаўся адпраўной кропкаю сварочвання развіцця нацыянальнай габрэйскай культуры ва ўсходняй Беларусі. У нас было 30, до 1937 года было несколько еврейских школ. Я сам учился, три класса, кажется, я окончил еврейскую школу. В 1937 году закрыли еврейские школы. Причины говорили очень много об этом говорили. Говорили, что надо было поступать в учебный год, учебное заведение было трудно перевести на русский язык, это очень сложно было. Может быть, с этой точки зрения, а может быть, с другой точки, может быть, с точки политического, что-нибудь такое, но быстрее всего с политического. Отец портной у меня был одно время членом Могилевского губкома партии, секретарем партийной организации швейной фабрики имени Дзержинского, за что и поплатился. В 1936 году, 4 января, этот день отлично помню, пришли к нам домой, его арестовали и услали на 5 лет. Но у нас в доме говорили на идиш, пока была жива бабушка. У меня папа до самой смерти говорил на идиш. Он плохо знал русский язык, он писал с ошибками, он мог неправильно выговаривать какие-то слова. Меня это когда-то не смешило, немножко даже огорчало, потому что все-таки я, родившаяся вот уже здесь вот в послевоенное время и учась в нормальной советской школе, идиш не приветствовался. И даже когда я учила немецкий язык, начиная с 5 класса, и очень часто путала немецкие слова и еврейские слова, учительница очень милая дама, которая, правда, очень хорошо и тепло ко мне относилась, она всегда говорила: «Майя, ты опять переходишь на свой тарабарский язык». Яшчэ сёння можна пачуць такое меркаванне, што ідыш гэта сапсаваная нямецкая мова. Гэта такая ж памылка, як назваць беларускую мову сапсаванай рускай. Натуральна, беларуская і руская мовы вельмі блізкія. але цалкам самастойныя. Мова ідыш і нямецкая гэтаксама падобныя і старажытныя, бо разам паходзяць са старанямецкіх дыялектаў. Як сведчаць лінгвісты, калі ў X стагоддзі мова габрэяў Нямеччыны адрознівалася ад нямецкай тым, што ў ёй было шмат словаў з іўрыту, то сёння нават карэнным немцам пры жаданні вывучыць ідыш неабходна пачынаць з самага пачатку. Ідыш адыграў ролю своеасаблівага правадніка, калі ў нямецкую мову прыйшло багата словаў з іўрыту. Даже сейчас молодые и даже постарше люди не знают идиш. Не знают. Потому что их не учили и не были заинтересованы государством. Никто не хотел. Понимаете? Школы стали русские. Люди стали поступать в учебные заведения. И идиш перевести на русский язык — это очень сложно. Это очень сложно. Если я, например, в доме до войны мы разговаривали на идиш. Вот вас это интересует, да? Разговаривали на идиш. Я умею говорить. Ну, некоторые слова забываешь, потому что мы все время общаемся на русском языке, вы ж понимаете, учился там, где все на русском языке. Ну и поэтому очень трудно же. Мои родители были врачи. Они в синагогу не ходили. У них были передовые, как они считали, взгляды. Так что с еврейством мы мало имели общего. Можно сказать, что я выросла в ассимилированной семье, потому что я и еврейского не знала. Мама с папой, правда, говорили по-еврейски, но только тогда, когда они хотели сказать то, что детям слышать не обязательно. Гэтая мова і гэтая культура прайшла синхронна з беларускай мовай все тыя ж этапы, пачынаючы ад парасткаў пісьменніцтва ў 19 стагоддзі да росквіту часы 20-30-х годах, і, на вялікі жаль, яе напаткаў той самы лёс, што і беларушчыну. Гэта татальныя бязлітасныя рэпрэсіі 30-х гадоў, калі ахвярамі сталі і згаданы мною выдатны, выбітны габрэйскі пісьменнік Мойша Кульбак, і Ізі Харык, і Зэлік Аксельрод, і многія іншыя сталі ахвярамі сталінскіх рэпрэсій. І так была падарвана фактычна вся эта культура. Ідышызацыя до конца не прайшла. Все ж таки быў супраціў і ўнутры самой габрэйскай супольнасці, якія не надта, как бы, многія, асабліва старыя, да этого сур'ёзна паставіліся. Ну і то, што ацалела в часы сталінскіх людажэраў, тое загінула полымі Галакоста. Приехали, дедушка встречал на вокзале, на санитарной машине. Едем, и я говорю: «Дедушка, а когда город начнется?» Развалины. И, ну, 5 сентября, уже вечером, так, сумерки. Он говорит: «Внучка, это город, мы едем по городу». И вот таким я помню Бобруйск с 5 сентября 46 года. Тыя габрэі, хто паспелі выехаць у глыб Расіі, засталіся жывымі і пасля вайны варочаліся ў свае родныя мясціны. Падчас знаходжання беларускіх габрэяў у аддаленых кутках савецкай Расіі многія з іх упершыню адчулі на сабе непрыемныя позіркі з боку сваіх часовых гаспадароў. Евреем я себя почувствовал в эвакуации, во время войны и когда мы возвращались. Я помню, это был 44 год, осень. Мы сначала оказались в Полтаве, а потом ехали в Бобруйск уже. Узловая станция, пьяный, раненый, без ног, инвалид, конечно, инвалид войны. На нас с бранью и руганью напал, обозвал нас жидами. Ну и что я тогда понимал? И вот с тех пор я понял, что я все-таки еврей, а не русский, не белорус. Это было в 1944 году, когда мне было 12 лет. Дух еврейства жил во мне всегда. Вот. А пощечину первую я в своей жизни получила на родной Украине, когда меня в 1953 году, когда это было дело врачей, не приняли в университет на факультет журналистики, хотя я все сдавала блестяще. Вот. Жизнь мне улыбнулась, когда в 1972 году моего мужа пригласили в Белоруссию. И когда нас сказали, что в Бобруйске, мы спросили, а что это за город, кто там живет и что. Так директор института ответил, там 50% евреи, а остальные их жены. Паваеннае жыццё габрэяў Бабруйска паступова налажвалася, але цяжка было казаць, што гэта было адраджэнне габрэйскай культуры. Больш за 80% усіх габрэяў Бабруйска было знішчана ў час нямецкай акупацыі. З 40 сінагог і малельных дамоў больш-менш ацалелі 10. Праўда, яны адразу былі перададзены пад культурна-асветніцкія цэнтры, жыллё і склады. У пачатку 1945 году вернікі Бабруйска звярнуліся да мясцовага ўраду з хадайніцтвам аб рэгістрацыі юдэйскай рэлігійнай абшчыны і вяртаннем адной з сінагогаў па вуліцы Карла Лібкнехта. Просьба была задаволеная праз год, але з умоваю, што габрэі мусілі б адрамантаваць будынак сінагогі уласнымі сіламі. Старажылы Бабруйска добра памятаюць, як вернікі хутка мабілізавалі ўсе свае сілы і неўзабаве, літаральна праз месяц, асноўны рамонт сінагогі быў скончаны. Здавалася, вось-вось у святыні распачнуцца рэлігійныя абрады і жыццё абшчыны будзе наладжанае. Аднак нечакана сваё папярэдняе распараджэнне бабруйскі гарвыканкам адмяніў, і сінагога ў габрэяў была адабраная зноў. Еврейская культура была, конечно, в загоне, и говорить о каком-то развитии не приходится. Сразу после войны, где-то вот 40-е годы, еще были носители еврейской культуры те люди старшие, которые вернулись из эвакуации. Но уже на начало 50-х годов это все было задавлено, и как таковой еврейской культуры не было. Вось толькі нашчадкі славутых герояў, якіх апісваў у сваіх творах Эфраім Сівела, не збіраліся так проста адступаць. Цягам доўгіх месяцаў габрэі Бабруйска шмат разоў спрабавалі адстаяць свае правы на рэлігійнае і грамадскае жыццё. Нягледзячы на нелегальнае існаванне абшчыны, вернікі рэгулярна збіраліся на прыватных кватэрах, на малітву, ладзілі нацыянальныя і рэлігійныя святы. Барацьба юдэяў Бабруйска за адкрыццё сінагогі была вядомая не толькі ў Беларусі, але і за яе межамі. Для многіх яна стала прыкладам, што больш за ўсё баяліся камуністычныя ідэолагі. Габрэйская абшчына ў Бабруйску была адноўленая толькі ў 1987 годзе. В апошнія гады развалу Савецкай імперіі габрэі Беларусі зноў пачалі адчуваць сябе сапраўднымі габрэямі. В 88-м у нас началось возрождение в городе еврейской культуры. Арендовали помещение на заводе Ленина тогда, в клубе. И колесо закрутилось. Там подняли аренду. Аренда стала нам непосильная. И я, и вот эта Рима Калмановна Курцер, она тоже живет в Израиле. Еще здесь мужчина один, Дрейер. Мы ходили по городу и искали, куда нам пристроить клуб, Назывался он «Клуб еврейской культуры имени Менделя Мойхер Сфорима». И нас приютил городской дом культуры. Есть 10 зданий бывших синагог. Одно же здание синагоги они отдали, социалистическое 36. Пасля грамадзянскай вайны, калі Расійская імперыя страціла большую частку сваіх спецыялістаў, бальшавікі апынуліся ў становішчы, што калісьці склалася ў Еўропе пасля гібелі Рымскай імперыі. Усе мы ведаем, што савецкая прамысловасць і навука ствараліся пры вялікім удзеле габрэйскіх кадраў. Гэта паўтор усё аднаго і таго ж сцэнару. Но правильно, гены раньше или позже дают себя знать. Вот я веду сейчас кружок идыш в Хеседе. И здесь вот мазл тов, это молодые мамы, я с ними работаю тоже. Я вижу, как им тяжело. Я им пишу текст русскими буквами и ставлю ударение. Но, вы знаете, мне уже приятно. В прошлом году на фестивале, на городском фестивале, они уже у меня читали отрывки. Тем более сейчас в мире идет волна возрождения языка идыш. У меня муж русский. Казалось бы, вся семья русская. Но я вот могу с гордостью сказать вот в эту камеру, что я сумела воспитать своих детей, да, в духе, в самом хорошем духе еврейского народа. Да, действительно, это в крови, это любовь, любовь к окружающим, трудолюбие. И вот то, что говорят вот присуще еврейскому народу, я могу со всей ответственностью сказать, это присуще очень белорусскому народу. Нигде мне так не жилось комфортно и хорошо, как на земле белорусской. Нигде. Вот, допустим, вот кто-то уезжал в эмиграцию, в шутку говорили, что здесь остались самые смелые. Может быть, это так. И я категорически не согласна, что нельзя возродить культуру еврейского народа. Можно возродить. Если будет функционировать школа, если будет функционировать гимназия, если будут функционировать синагоги, не просто со звездами на эмблемы, еврейскими символами на фасаде зданий, а если туда придут заинтересованные люди, люди знающие, умеющие, вот, помогающие другим. Вот, потому что я считаю, как быть русским, как быть белорусом, так и быть евреем. Это великая ответственность. Это ответственность не только перед собой, но и перед теми, кто тебя близко окружает. Нямецкая мова надала ідышу упарадкаванасць, старажытны іўрыт перадаў усходнюю мудрасць і тэмперамент. А вось славянская стыхія прыўнесла мяккасць і напеўнасць. Габрэйскі народ надзвычай музычны. Ён спявае заўсёды, у радасці і смутку, у сінагозе і дома, у святы і будні. Мой папа пел очень много песен. Он очень хорошо пел. И вот я знаю его песню, могу спеть одна, которая у нас передалась из... Просто мы все очень эту песню любим. Это про песню про наше детство. Киндер йорун, шейне, файне йорун, wie ein gebackt sein mein Korn. Und jeder Knipp von der Hand ist mir sehr gut bekannt. Ach, wie ich verflogen. Und die Stiebel selig vor die Augen. Wo ich bin geboren und erzogen. Und die Wiegel seh ich doch, steht noch auf den Elfenorf. Ach, wie ich, wir seid verflogen. Und die Mame, wie sie fehlt nicht lieben. האָט אין חדר האָט זי מיר געטריבן, און יעדער קניפּ פֿון איר האַנט איז מיר אַזוי גוט באַקאַנט. אַך, ווי גיך, ווי גיך איר זײַט פֿאַרפֿלויגן. Годы, годы, годы молодые, не вернуть вас годы золотые. Только лишь во сне вы приходите ко мне. Ах, как быстро, быстро улетели.